Kwtal Rashtrapati Droupadi Murmu no kwplaini kha kaham yapharwi himbotok songchajakha Ambassa BJP mondolni bwkhaktwi. Bharat haktorni kubuni haste bai baksa haste Tripurani kwrwng kwrwng thaio bo puila jonojati bosongni khoroksa bwrwi Rashtrapatini achukthaio achuknai Droupadi Murmu no kha kaham yapharwi panda songchajagwi tongo. Abo haino chasalo 47th Ambassa BJP mondolni secretary Brojen Debbarma tei Ratish Debbarmani twi dulmung bai bo Ambassani Nailahabari amchaio BJP ni bwkhaktwi kwplaini himbotok songchajakha. Vande Mataram, Vande Mataram, Vande Mataram, Vande Mataram. Bolo Bharat Mata Ki, Bharat Mata Ki. ভারতবর্ষের নবনির্বাচিত রাষ্ট্রপতি দ্রৌপদী মুর্মু, তোমায় জানাই স্বাগতম। ভারতবর্ষের ইতিহাসে বন্দে মাতরম, বন্দে মাতরম, বন্দে মাতরম, বন্দে মাতরম, বন্দে মাতরম। ভারত মাতা কি জয়। ভারত মাতা কি জয়। ভারত মাতা কি জয়। দেশের ইতিহাসে প্রথমবারের মতো জনজাতি মহিলাকে রাষ্ট্রপতি করার কেন্দ্রীয় সরকার, তোমায় জানাই। Bharat borsho o prothom jonojati mohila mangwnangjwk Droupadi Murmu Rashtrapati wngmani bagwi chwng tini Raipasani pokho thoke bono chwng dhonnobad janogwi chwng rally khaina naio.